Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase Tokha village te. Ekdom agricultural fertile land de. Dui pura adha nishina ase de. Etu matlab tu 10 bigha nishina ase de, 10 bighas. To olop komti bi hobo pare, bishi bi hobo pare. Hoile bi etu tu olop bishi jungle ase, etu measurement kuribole para nai na. To etu ase mati tu. Road touching tu around 250 feet nishina ase, road touching tu. 250 feet nishina ase de, road touching tu. Etu Sinto jala rasta ase, Homeland Sinto KZ village jala rasta ase. Aru yate para jaise koile tu direct village te ahi jabo. Tokha village. Etu approach road dangor ase, around 20 feet nishina dikhi na ase. To mati tu etu ase, ekdom ek pura te 10 lakhs 50,000. To dui pura aro 2 bigha nishina ase de. Etu matlab tu 10 bighas. To lump sum para ek pura te 10 lakhs 50,000 hisab kurisile tu lump sum para ami khan apni khan ke 2 bigha la tu ini lump sum para 2 lakhs lagai di kena total te 23 lakhs para di dibo apni khan ke. To agricultural land ase de. Rasta etu ase. Aru tate para bi ekta sida jai kena utu mia kheti, mia khan thaka jaga te bi ekta rasta ase. Duita side te rasta dibo. Etu side te toh already approach road ase na. Aru tate utu kheti jabole tu etu rasta para etu mati loti bi jabole tu tate bi rasta dibo. To apni khan kini kena plot plot bi banabole paribo. Etu ini kini kena farmhouse nishina banabo koile bi apni khan la khushi. 23 lakhs para dibo de. Road touching tu around 250 feet nishina ase. Etu ase. To Tokha village tu kot ahe koile tu Khuboto sub division te ahe aro under Niuland district. Four lane para Lotovi etu Khovi aro Nihoto la, Nihoto village la, Khovi village la four lane para etu punchibole around 20 minutes hi kobi, 20 minutes na. Aro etu sand gravel la rasta ase, sand gravel lagai lagai kena jai ase. Oh, mati duita ase, fertile land ekdom, etu jute la ghas lagai kena ase, ajikali jute la season ase na, duita ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution tu contact kuribi. Contact number dibo 7005170189, alag number bi dibo 8413954173. Etu tu ek par ba mot par bikabo de, eku half saf eku nai na. To etu ase. Ekdom fertile agricultural land. Etu jute aro marabat la ghas lagai kena ase. Boundary tu etu ase, teak ghas ase, utu ase. Apni khan kun kinibo, kina time te etu apni khan ahibi, measurement bhal pa kuribo. Hat pra kati kena measurement kuribo koile bi etu kuribo, box box kuri kena, nohoi to GPS kuri kena hoile bi ekta adjustment kuri kena apni khan exact ki olabo na, dui pura tu par ase. To dui pura 2 bigha punchibo bi pare, par hobo bi pare de. Hoile bi lump sum para 23 lakhs pa apni khan ke dibo. To enka ase koile to ek pura te 10 lakhs 50 hisab te na. To etu bi slightly negotiable ase. Apni khan interested thakile to Naga Business and Solution te contact kuribi. Aru etu negotiable ase, fix tu nohoi de. Agricultural, ekdom agricultural land, direct road touch na. Duita bosti connect kure. Etu enka kurina KZ punchile to Assam, Nokhoti, Niuland etu jala rasta bi olai jabo. Agana kana. To etu Tokha village te ase, ekdom bhal land. Etu Khuboto la sub division te ahe de, Tokha village. To apni khan interested thakile to Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aru etu nishina alag alag budget apni khan ini bisara ase napai na, to ami khan ke contact kurile pabo. Ami khan la YouTube channel kiman ase, ami khan ke WhatsApp te mangisile apni khan ke patai dibo. Kile man video bishi ase, apni khan bi sabole time napabo na. To video 70, 80 nishina ase, mati bishi ase. Kunba khan tu time napai kena video bi banai dia nai na. Hoile bi kunba khan tu aro bana bi pana nai. Hoile bi mati tu bishi ase. Hoile bi details khan apni khan la budget hisab te ni pai jabo. Lowest 3 lakhs rupees. Aro 2 lakhs 80,000 langala bi mati bi pai jabo apni khan lote, ami khan lote na. Plot plot system. To apni khan interested thakile to Naga Business and Solution te contact kuribi. Aro jita apni khan 13 pura lobo koile etu bi di dibo. Etu bi road touching te around 150 feet nishina ase. To pura ase tate phale to aro etu nala purana etu ancestor time te nala thaka tu nodi nishina ase, chotu nala na. Etu ke beta koi. Etu back side te ase beta. Etu beta touch. Etu 13 pura ase. Etu bi 10 lakhs 50,000 hisab te dibo. Hoile bi minimum etu la tu 5 pura kinibo lagibo. Etu ase. Etu adha adhi eku nai. Etu tu minimum 5 pura kinibo lagibo. Ekta duita pura tu nadibo na. To etu bi lobo koile tu bulk kunba poisa bishi thaki na bank te rakhi na alsi lagise koile tu eni kini lobi na. Aru bank te bi interest pai thakibi. Poisa bishi ase koile tu mati te bi invest kini lagai dibi. To mati khan tu kini kena rakhile tu sal te dam dam uthi thake to minus nohoi. To etu ase de. Etu bi ekta approach road ase. Etu para sida approach road jabo. Etu mati touch kori kori kena na. To gira din te apni khan etu mati etu side te to angle to hoi jaise to. To etu hat para measurement kurile diktar hoi jabo. GPS arrangement kuri kena measurement kuri kena kinibole dibo. To etu ase de. Ekdam first class. Ekdam bhal mati Tokha village te. To ek pura te 10 lakhs 50,000. Dui pura aro adha 10 bigha ase na. To etu ekdam lump sum para 23 lakhs, slightly negotiable para apni khan di dibo. De, thank you so much.